Governu deside aprova projetu dekretu-lei kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Iha kuarta-feira ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside aprova projetu dekretu-lei kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, iha Palásiu Governu Dili. Dekretu-lei aprezenta husi Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Viegas Cardoso, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru nian. Liuhusi dekretu-lei ne'e, estabelese regras ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ne'ebé aprova husi Lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru, ne'ebé define prazu sira atu taka tinan fiskál, termus utilizasaun karta kréditu no kontas fidusiárias, no mós kondisaun rekursu ba adiantamentu kaixa no fundus maneiu tuir rejime jerál ne'ebé vigora, ho objetivu atu limita kresimentu despezas korrentes no garante jestaun efisiente liu ba rekursu públiku. Nune'e mós atu prevee reforsa ba autoridade interna, estabelese ezijénsia obrigatóriu ba relatóriu semestrál sira kona-ba despeza sira-ne'e, no mós kona-ba utilizasaun fundus maneiu no adiantamentu kaixa nian, nune'e promove responsabilizasaun, transparénsia no dixiplina ne'ebé boot liu iha ezekusaun orsamentál tinan 2026. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.